Damna, chakna, hriselna, thaw theina min petu kan Pathian fakin um sela. Tin, mi zawng zawngin a thawk thei ve lo te, a nei ve lo te, Pathian hmingin pui theina kan nei tih hi hre reng ila. Keimahni ei chan hei zawk, rethei harsa zawk, puina rilru, Pathian duh zawng, puina rilru nei ṭheuh. Hung hnai ro, hung hnai ro, hi lai hin en nuom, thil mak Pathien a inthawka a talent dawng a show ding a nih. Zubi kaw, zubi pum, iengtin amani thaw ding a nih, en nuom um deu, hung en ro, hung en ro. Chem ṭhang lo, hmangruo ṭhang loin. A hnai lai khawm en thei a nih, a hnai lai khawm en thei. Ralkang a inthawk chun en hmu thei ni naw ni. I hnai deu hung en inla. Aw, a thaw ṭan ta, thaw ṭan ta, hung en ro. Aw, aw, aw. En nuom um lai hin suklang a nih a, hung en ro, hung en ro. Zubi a puma chema thei patawpa ei kheh hlak, harsa deua ei kheh hlak kha, hmangruo hmang ṭhak loin unaupa LT Chhunga hin. En nuom um lai hin ei suksuok a nih a. Kut pe nei tiu, a ropui, ropui. Lampui si, lampui laia en hai khan i lam motor inlawn ve sukbuoi lo ding tak khan i ei thlir thei a nih ti kha i ei hriet nuom a um. Unaupa LT Chhunga lawm a um e. I a en nuom hai chu ei en thei zing a nih, chi hran hran. Ama hi, i hi lai, Mizoram ni sien la, Burma ram ni sien la, Meghalaya hai sena a thil thiem, a talent hai show a fe hlak a nih a. I kum 2017 khan Aizawl-a, Mizoram Aizawl hmuna talent show an neina a thiem thil mi hrat khawkheng a na ama hi, i a hrat zie a showna 2017 khan i hrat tak nina a chang a. Hria, in tamin kan ring a ni. Chuan ama hi kan phone ṭhin a, Mizoram aṭangin eng pawh ni selangin mi harsa zawk ten leh chanhai zawk tena, damlo tena damna te an chan theihna tur leh harsa te harsatna te a sutkian theihna turin tiin min pui turin kan sawm a ni. Chutah Joseph-a chungah lawmthu kan sawi lo thei lo va, a hun hlu tak mai te kalsanin a hna te Christmas dawn a ni a, a ṭul lai tak a ni. Mahse langin ka rawngbawl ve theihna tawk a ni e tiin hei a theihna zawng zawng te. Mi tina nuhmei hlak hai ropui ding a nih. Leichun vawisun hin, hi lai hin fahrah hai le ṭhangpui ngai zuol hai ta dinga ministry fe mek a, phak ang tawk pei le nei ang tawk peiin ei hang infiel a nih. Ei inpakna dingin puon var sil hai tu ha manna ha, hang ka ti. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hi. zo hian hei buhfai bag te, rod ka bana zem tur te, coconut ka kuta ka kheh tur te awm a. Thleng meizial angin ka zial ang a, ka phelh leh dawn ni. Chumi hnuah ka sawisa leh ang. Awle, ama hi hmun dangah chuan Samsona, Samsona, Samsona tiin an au ṭhin a ni. A tawp ber a. Burma-ah pawh ni se, Burma khawpui zawng zawng pawh saw a sawmna avangin a lo hrut chhuak tawh a ni. Chuvang chuan amah pawh hi inpekna a nasa em em a ni ka tih kha. Chuvang a chungah hian lawmthu Zion Ministry hian kan sawi tak meuh meuh bawk a ni. Tunah tih tur hei a la nei nual bawk e. A tawp ber a nghak peihtu tan. Tah hian ka mu ang a, ka dulah hian lung tum lian a rawn dang a, tubauh kg 5 in rawn chhu sawm dawn ni. Nghak ang u. Ralkanga in um chun chu, Ralkanga inthokin hmu in tum chun chu in hmu phak naw ding a na, hi lai hin hung en hnai inla, hi no pakhat. Ui, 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 ui. Ei hmu tawh lam. Ui. Ieng a va ngai naw de. Ei kut va nei tiu, ei kut va nei tiu lo maw de. A hril ang khan a talent a hrat. A tawp chen. Unaupa LT Chhunga hi sil khawm her thlu thei a nih. Vawisun hin sil ei nei naw a. Her thluk ding chu ei nei naw a, a na chu a talent chi dang dang saw ding a nei a nih. Chun, Thuthlung Hluia Samson hrat zie ei hriet a. Ama hi Thuthlung Thara Samson ei hmu phak ve a nih. Tuhin, aw, tuhin a thiem thil dang a la saw nawk a nih. Hung en hnai ro, a hmu chieng nuomhai khan hung en hnai thei in tih. Amiruokchu motor inlawn ve hnai kha sukbuoi naw hram ei tiu. A buk hi a china chu a thaw thei a nih. Motor inlawn vel hai kha sukbuoi naw hram ei tiu aw. Hi lai hin thiem thil saw ei en a, en nuom a um khawp el a, amiruokchu midang ta dinga harsatna siem lo dingin ei ngen a nih. Lalpan hratna tharin inthuom sien la, hma tieng peia Pathien ropui zie suklangtu laia pakhat a nih. Lawm a um e unaupa. Kha, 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 thleng bawk kha, nakie pha le, a hnunga thaw a la nei nawk ding a nih. Awle, tunah erawh chuan tlangval Joseph-an a thei ang tawkin a duh duh hla hmang silangin min awi leh turin ka rawn sawm leh nghal ni silangin thilpek petute hnenah lawmthu thinlung takin Zion Ministry hian kan sawi tak meuh meuh a ni. Heti laiah hian bawm dawh a ni a. Le, en nuom a, en nuom a, hre chieng nuomhai khan hung hnai thei nawk in tih. Ka dit. Aw, thiem thil la hin suklang nawk a nih a. Char char de, va ropui char char de. Unaupa LT Chhunga lawm a um e. Ama hi rampuia rawzung rawbul khawm phawi thei ngata hrat a nih. A bek hi a lo vawi a, ang takin a fe thei naw met a, a hrat zie kha taka inthawk khawm khan ei hriet ring a um. Zion Ministry rawngbawlna a fe mek a, rethei. Wow! Chem um ṭhak lo, hmangruo hmang ṭhak lo a, a thawna hi a ropui khawp el hi. Hei en inla ama a taksa a pum ruok reng reng hi mi lien khawm ni lo, kei le inti chau. Kei le pum inti chau hing lawm lawm a hrat hi a mak khawp el. Pathienin an thuom nasa a, hmun hran hran rawngbawlin kohran tienga rawngbawlna hmuna a thiem thilhai hi a show hlak a nih. Chu baka chun Mizoram Aizawl hmuna talent show an neina ah 2017 khan hrat tak nina dawngtu a nih. A hnunga ama anga hrat hi tu khawp a khumtu an la um naw a nih. Ei vang nei khawp el vawisun hin hi lai hmuna hin a hrat zie hai hmu thei dingin hun a mi hung hmangpui a, a chunga lawmthu a tharin ei hril a nih. Chem khawma ei sawisak thei lo, thing atna khawma ei sawisak thei lo kha. Aman hieng hin a kut pahni hmangin a malpui chu a hmang ve met a, a thathangpuitu dingin. A ṭawl ni lo, a aichar a hring tak tak ni si lo, ṭawl tak tak ni si lo. A zo nawk ta, kut pe nei tiu, kut pe nei tiu. Pathien ropui raw se. Pathienin hratnain an thuom a, a hratnahai ei hmu thei dingin hi lai hmuna hin a mi hung show pek a. Ei lawm hle a nih. Rawngbawlna ei ti a, rawngbawlna hi chi hran hranin a fe thei a, ama khawm Pathien chawimawi a, Pathien an bakna dingin a hratnahai a petu Pathien, hratna petu Pathien a chawimawina dingin a thahratnahai a hung suklang a nih. Hello. Insingsak zungin, hi lai hin unaupa LT Chungan a hung hmang ding, an singsak zungin. Hi lai Rengkhawpui sunga kawtthlera rawngbawlna fepui a nih a. Mipui a thlirtu, a ngaitu le entuhai in rengin, Zion Ministry hmingin lawmthu ka hei hril a. Sum petu, thawlawm petu, ṭhangpuina petuhai in chunga kan lawm hle. Khawsung ṭhuoitu, hi khawsung ṭhuoitu, Val Upa ni sien la, VA, Village Authority haiin phal takin a thiem thil sawna dingin hmangruo mak deu deu sie khawmin a um a. Chuhai chu saw ding a la nei a. Tuhin rawllung lien deu deu, rit deu deu a rem khawm a, iengtin am a le thaw ding a na, a hmu nuom le, a hre nuom le, a en chin nuomhaiin hi lai hmun hi hnai inla hung en ve ro. Unaupa hi a duoi naw a nih. Hratna petu Pathien a nih ti a hin a chieng khawp el a. A thil thaw hi a nasa a nih. Hung en hnai ro le, hung en hnai ro, a hnai naw chun chu, hnai taka in en naw chun chu in hmu thei naw ding a ni leiin, hi lai a buk hnai, hi lai rawngbawlna hmuna hin hung en hnai thei in tih. A hnaia in en naw chun chu in hriet naw ding a na. Hung en ro, hung en ro, hi lai hin a pum chi te rek na kita ka hril ang khan kei le kan pum. Kan pum in ti chau a na chu hi a phing chunga. A awm khawm a ni naw, a phing chunga rawllung pathum an intieng a. Chu chu, tubau ke zinga an hlak koi ding a nih. Hung en hnai ro, hung en hnai ro. Hlap bawk ro, hlap bawk ro. Rawllung changchi pathum an intieng a, unaupa LT Chhunga phing chunga. Chu chu an hlap kawi ding a nih. Oi. Vadung lung ni lo, lung naran ni lo, rawllung, rawllung a khawm a changchi, sa tawk el. Oh, pakhat a kawi ta. A hre chui, a hre chieng nuomhaiin a na a man tan van dawn an, an la naw ni awm tak a nih. Ei kut va nei tiu. Nuom angin hmang ru hai a lo. Tawp naw ding a na, hi lai hmuna hin hung pan hnai nawk ro le. A hrat zie a thiem thil a suklang nawk ding an ta. Hun danga ko nawk tum inla khawm ko thei ta kher naw a ta, vawisun hi hun ṭha a ni a, a hmu le a hre chieng nuomhaiin hi lai hmun pan ro. Tuna hian a hmun hi a rual lo lutuk a, a tia vai vakpui kha a nuam dawn lo a, chuvang chuanin bag khat hi ka dar lehlam an dang a, lehlam pakhat an dang a, pakhat hi ka hai ka se bawk ang a. Chuan tikhan ka ding ri tawp mai ang aw, vai vahna rem lo em mai aw. Aw, hi bufai. Kg 50 bag pahni a dara an thut a, a dara a put a, chu zoa chun thil dang a la thaw sa ding a nih. Unaupa LT Chhunga a hrat zie hi hung en ve ro, hi lai hin bag 50, kg 50 lek a dara a pahnin an chun a, tuhin a han a bauin a la se nawk ding a nih. A ropui, kg 50, kg 150 voi khatin a dawm vang a nih. Unaupa LT Chhunga hratna petu Pathienin inpakin um raw se. Amen. Unaupa. Rot hi chu ai nasa leh zual a. Ka ban hi kang ve ṭhin ning. Puan te ka ban kang tur venna han ka vet ṭhin a. Mahse la tun chu a hang ka ping ka tiang a. Kang na tura ngai ang aw. Bazar aw. Hratna petu Pathien a ni ti a chieng a. Pathien ropuina dingin a thiem thil a hrat. Kan unaupa LT Chhunga hi ngaisang a um khawp el. Eo, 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 hung en ro le, hung en ro le, oi! Iron rod a banin a her thei a nih. A en nuom a hmu chieng nuomhai khan hung hnai nawk ro. A ropui e. A her kawina dingin hmangruo nasa tak ei hmang khawma, nuhmei tha lem chun chu her kawi phak lo, her kawi thei lo, a kut pahni hmangin iron rod a her kawi a nih. Hi lai rawngbawlna hi mimal thil a ni naw a, pawl thil khawm a ni naw a. Rethei riengvai chanhai hai, damnaw.